saa sya vilingi wa maũvoo. Wakatano wa matukũ 8, mweinĩ wa 8, mwakanĩ wa 2025, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Makali Mulu kũvũthĩĩsya walany'o wa silikalĩ nene wa empowerment. Magavana onthe kwĩtĩkĩla mũvango wa kũvathĩa sivitalĩ mĩio myeũ ya ũiiti. Ekali ma kwa Mwatũ Yatta kũtana, silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ yamaetea kĩw'ũ. Na ngwatanĩo ya aĩmi Waita Mwingĩ kũthuthya aĩmi maĩme na nzĩa sya kĩ-ũmũnthĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda, nũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũmbunge wa Kitui Central, Makali Mulu, nĩwavũthĩĩsye walany'o wa kũkĩlw'a kwa amũika na amwaitũ ĩla ĩvatisĩtwe ta empowerment kuma kwĩ silikalĩ nene, aiweta ta ũteti na kwanangĩa ene nthĩ masaa vate maendeeo mekwoneka. Aineena kavindanĩ ka kũnyaĩĩkya milioni 4 kwĩ makundi aya kĩlĩonĩ mbunge kyake, nĩwavũthĩĩsye kana ilovi ila silikalĩ nene iũnengane kana syuma mĩvukonĩ yoo, aiweta nĩ malĩ ya mwene nthĩ ĩkwanangwa. Onesmus Kyalo nũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Mũyumbe wa Kitui kya Katĩ Makali Mulu nĩwavũthĩĩsye vanene syathĩ sya silikalĩ nene sya empowerment ila syĩthĩĩtwe syendee ungu wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, vala waweta syathĩ isu ta wangangany'o ũte na ũtethyo kwĩ ene nthĩ. Makali nĩwaweta ilovi ila ikumwa nĩ atongoi ma Kenya Kwanza nthĩnĩ wa syathĩ isu iyumĩte mĩvukonĩ kwoo, ĩndĩ syumĩte kũla kwĩ silikalĩ, no kana kũvinga ene nthĩ metho na kwona ilovi isu ta ikuma mĩvukonĩ ya atongoi moo. Vala aweta kana nĩ vele ĩkwa mĩtalatala mĩseo kwĩsĩla mbunge ethĩwa silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũmaanisha kũtethya ene nthĩ kwĩsĩla empowerment, no kana kwĩkĩa mawalany'o maseo ma kũnyaĩĩkya ilovia isu, na mbunge ĩkwate ĩvuso ya kũvĩtũkĩthya mbanjeti ilovia isu sya kwĩkĩa ene nthĩ vinya. Community empowerment nĩ kĩlea kana kĩla Kenya Kwanza yĩendeesye is not empowerment program, it is an handout program. Nĩ mbesa monenge andũ maitũ maimaka. Ĩndĩ amba ũmbĩa nũkwenda kũembawa mũndũ, na wĩmũnenge shilingi 64, kana wĩmũnenge shilingi 100, kana wĩmũnenge shilingi 1000, ĩsu ti empowerment. Na ethĩwa nĩtwenda program ĩthe nĩyatethya andũ maitũ, kĩla kĩkwendekana nĩtũke na program nzeo, program yĩkĩtwe research, na program ĩsu yamina kwasya nĩ ya kũembawa andũ maitũ, tũyĩkĩa mbesa katika budget, kana ngathe nĩ sustainable. Wĩthĩe kĩla mwaka ĩkalokĩtwa mbesa katika budget ya nthĩ ya Kenya, na ĩthĩa nĩsyanenganwe, tũtakwona ũkola ũũ ũtw'ĩka empowerment yũka kũndũ kũmwe na kũla kũngĩ ndĩkwĩkwa. Nenda nĩmũtavisye vaa, ngĩkĩa Ngai ũla wĩ ĩtunĩ. Vai mũndũ kumya mbesa syake sya mũvuko. Ii nĩ mbesa sya silikalĩ syũnenganwe. Makali aweta kavindanĩ kala wanengane ilovia sya mbee wa milioni 4 kwĩ ikundi kĩvathũkany'o sya Kitui kya Katĩ kwĩsĩla kĩnandũ kya Uwezo Fund, vala amwaitũ, ikundi sya andũ me mamutha me mwanya na amũika matetheka. Vala Makali ũkũweta ilovia ii nĩsiũtetheesya kũkĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ aa vamwe na kwongelanga ũkwati wa ikundi. Ĩvinda ya kũnengane mbesa sya Uwezo Fund kwa groups sitũ ila sina applied, kwa ujumla twanenge groups 46, ila twamanenge mbesa milioni 4 na ngili 200. Na kĩla kĩ kya ũtanĩthya nĩ kwĩthĩa katika groups isu 46, nguruvu ĩmwe ĩnengawe yala ya katatũ, ĩla nĩmo manengwa mbesa ila syĩ ĩũlũ mũno sya ngili 400. Ve groups mũonza syanengwe ya kelĩ, na isu ingĩ group 60 syanengwe yala ya mbee. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana vata mũnene nĩ kũtethya ikundi kũkĩla kĩviasala na kwambĩlĩlya mĩradi ĩngĩ nzaũ, vala waweta kana ilovia ii sya Uwezo Fund syĩ na mĩtalatala ya kũtethya ene nthĩ ũtee na siasa sya Kenya Kwanza. Na twathuthya ala moosa yala ya mbee syoo masisye maũndũ asu me atatũ kana ngawĩthĩe nĩmakwata mbesa nesa. Kwoou, o mwasisya mbesa isu twanengane 4.2 million, ti mbesa mbingĩ mũno, Kĩtumi kĩmwe nĩ kwĩthĩa ala manengiwe tene, twĩna about 55% manengiwe mataĩva. Na nĩw'o ngwendaa nĩthuthye ala manengiwe vaya mbeange, vatonyeka maĩve mbesa isu kana sitethye ala angĩ. Kwoou ona vala no tũendaa kũnengane, nũseo ala maosie vaya mbee kwĩthĩa nĩmekĩa vitii. Twĩenda twĩsoma no matũmĩa machifu kana assistant chiefs kana atũi makaandũe. Nũndũ nĩtwĩsĩ mosie mbesa isu mena kĩeleelo kĩseo, na nĩmetũmĩie kwa kĩeleelo kĩu. Aa nĩ amwe ma atongoi ma ikundi ila syakwetĩlwe vinya menana na andĩki ma maũvoo nĩmaweta ĩvuso yĩĩ yamavĩkĩe ĩvinda yĩla yaĩlĩte, nũndũ nĩmeũtetheka kũkĩlya maũndũ moo ma kĩũkwati na kwaĩlya mĩsyĩ yoo, vala matũnga mũvea kwĩ mũyumbe ũũ kwondũ wa kũmalilikana ĩvindanĩ ta ĩĩ. Nĩtwakwata 50,000 ila syauma kwa Mheshimiwa Makali, na nĩtũũthi kũithũkũmĩthya ũndũ vatonyeka tũtũngĩwe na tũyosa ĩngĩ kwa mĩtũkĩ. Na memba maitũ ona ala angĩ matana apply, nĩtũũmathuthya matonye kũ apply, nũndũ ũũ nĩ ũtethyo mũseo ũla wetetwe nĩ mheshimiwa witũ. Kĩkundi kitũ nĩtwĩkaa table banking, nĩtũĩthasya ngũkũ na nĩtũvandaa mĩtĩ. Kwoou mbesa isu twanengwa nĩ mheshimiwa nĩsyo syũtũ boost ũeinĩ wa ngũkũ, na twongele matangi ma kĩw'ũ nũndũ wa ĩ ngũkũ na kũnyithya mĩtĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nzama ya magavana ĩweta kana magavana onthe nĩmetĩkĩlile kwa wasya ũmwe kũlika mũvangonĩ ũmwe wa silikalĩ nene wa kũvathĩa masivitalĩ ma kaũntĩ mĩio myeũ ya ũiiti, ũla nĩlo ũkwĩtwa National Equipment Services Project. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ũla nĩ gavana wa Wajir, Ahmed Abdullahi, nĩwaweta mũvango ũũ nĩwĩtĩkĩlĩtwe nĩ kaũntĩ syonthe na wĩna kĩeleelo kya kwaĩlya ũiiti sivitalĩnĩ sya ndũanĩ kwa nzĩa ĩte na ngalama, wang'ang'ania na ũlũsani ũisianĩsya na mũvango o ta ũũ wa silikalĩ mbĩtu ya Jubilee, ũla wavatisĩtwe Managed Equipment Services. Benjamin Mwaka na maũvoo. Haya basi, makofi as he flags. Kwĩanana na nzama ya magavana COG nĩ kana mũvango ũmwe wa National Equipment Services Project, NESP, nũkwatiwe mbau nĩ magavana onthe. Wonany'o ũũ nĩ mũvango mũseo wa kwaĩlya ũiiti masivitalĩnĩ onthe. Overall, for a full council meeting to have accepted, the governors must have processed and said, then it's fair. I think it's a good scheme, Chair. Mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana na ũla ĩngĩ nĩ gavana wa kaũntĩ ya Wajir, Ahmed Abdullahi, avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya wĩki wa masavu mĩvangonĩ mwanya ya silikalĩ sya kaũntĩ ya CEPIC, awetwa na kũtw'ĩka mĩio ĩĩ ya mamilioni ma mbesa nĩkũanĩw'a masivitalĩ kaũntĩnĩ. Ĩkũlyo yĩĩ nene nĩ wany'a wa vaita kuma ũthũkũminĩ wa mĩio ĩĩ ya ũiiti. The complaints we have received are that, yes, NESP provides the equipment you want. They are able to service the equipment, but then maybe you can tell us about the revenue sharing, because there has been complaint that the revenue sharing model is not favorable to counties. Maybe they take more than they should take. It's on the certain critical machines that probably the counties are feeling more is going to the vendor. But when you look at the vendor's argument also is those are machines that are very, very expensive. And if the traffic, the volume of transactions in terms of number of services offered is not sufficient, then the vendors themselves may actually make losses on some of the machines. So it's not a standard percentage. Gavana Abdullahi eweta vena thĩna mũnene mĩio ĩĩ yalika mokonĩ ma magavana, nĩkwĩthĩwa kũmĩũngamĩa nĩ ngalama nene mũno, mũio ũla yu meũnengeleelya kwa silikalĩ nene, na nĩmaendee kũneenany'a na athũkũmi moo kũya masivitalĩnĩ ma kaũntĩ ũndũ wa kũtũmĩa mĩio ĩno. And they are the ones who are doing maintenance, because the biggest cost in these machines is maintenance and consumables. Consumables and maintenance are the biggest cost. The challenge is now coming from our own staff, because our staff are used to the old MES arrangement where machines were delivered and we were charging for those machines and taking all the money ourselves as counties. So compared to that, then they'll see and their revenue has reduced. But actually what they don't realize is their revenue had actually reduced at the sharing level because there was an inbuilt conditional grant to every county that was being deducted at source. And the legality of deducting an conditional grant at source itself was one of the reasons why mess was deemed an illegality. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ ũvuũkyo kwa ekali ma kĩsio kya kwa Mwatũ, ĩla nĩ Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ. Ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩ ngwatanĩo na MCA wa wodi ya Matuu Judas Mbili Ndawa kũmakusĩsya kĩw'ũ kuma kambunĩnĩ wa kĩw'ũ wa Yatta nginya kĩsionĩ kĩu kya kwa Mwatũ. Ene nthĩ aa measya mekalĩte kĩlungu kya myaka 30 mainyamaaw'a nĩ mũo wa kĩw'ũ maiweta yĩĩ ta ĩtambya nene yũvĩvĩndũa mĩkalĩle yoo. Ben Mũsaũ na ĩlivoti. Nthĩnĩ wa ũneeni wake kavindanĩ kala ũkũthũima mũlati ũyũ wa kĩw'ũ, MCA Ndawa nĩwaweta kwa myaka mingĩ ene nthĩ isionĩ ii ta methĩĩtwe mainyamaĩka mũno nĩ mũo wa kĩw'ũ, na vala wakathĩĩa ĩtambya ya ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ya kũĩkĩĩthya kĩw'ũ nĩkyavikĩa ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ. Na andũ ma kwa Mwatũ for many years mayaaĩsa ĩmwe na kĩw'ũ. Nĩtwatũmie andũ ma geologist moke ũmantha kana ĩvoneka ndovoi vandũ tovoa ndovoi. Lakini twasisya tesa ĩthĩa i water levels syĩ nthĩ mũno. Whether it is almost impossible kũdrill borehole. Na nũndũ andũ ma kwa Mwatũ na andũ ma Kenya, na katiba kaitũ article 43(1)(d), yasya kĩla mwananchi ena haki ya ũnewa kĩw'ũ, anewe kĩndũ kĩtawa clean and safe water. Na part D yasya and in adequate quantities. Ĩmwe ũnengawa lita 2, ũmũnthĩ ya lita 2 ũnewa lita syana? Lita 2. Ti sawa? Yes. Ĩla tũnaneenie na ngavana through our wisdom. Na mboya tũvoyaa andũ ma kwa Mwatũ, nĩwĩkĩie mbesa nĩ kenda tũkwate project ya tose kĩw'ũ kĩla kĩ Matuu kyũke kwa Mwatũ. Na ĩtĩ ũneena, we want to thank God. Na ithyonthe kĩla mũndũ ũndũ nĩ wa kyumwa, nĩtũũthi kanisa tũkaumye nthembo. Ti sawa? Nũndũ wa mboya nũnĩ nasũngiwe. Ti ũw'o? Na tũivoyea ngavana anewe afya nzeo, na ainewa resources ingĩ mbingĩ sya ũthũkũma andũ. Na nĩenda ũmũtavya nesa vyũ. Ũmwona kwa Mwatũ vathũkũmiwe, kwĩ kũthũkũmĩtwe ata? Kũetwe kwa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ kya kwa Mwatũ nĩkwakathĩĩwa vanene nĩ ekali ma kĩsio kĩĩ, maiweta kwa myaka 30 ta methĩĩtwe maithĩnĩka mũno nĩ mũo wa kĩw'ũ. Ithyĩ twĩ na ũtanu mwingĩ mũno nũndũ wa ũtongoi ũla wĩ vo. Ngavana witũ, mama, wĩ vala ũĩ, ĩw'a wĩ mũtũngĩe mũvea nũndũ wa kũkwatana na mheshimiwa witũ na kũtũetee kĩw'ũ kũũ. Myaka yĩ navu ĩtina, kũu kwitũ kweetawa desert, ĩvinda ya mũtiso wa Yatta, twambĩĩaa twa kĩw'ũ kĩ tene, na kĩyaaĩsa ũvika. Ĩndĩ nũndũ wa ũtongoi wenyu na kũkwatanĩa na kwenda andũ na kwĩanĩsya syĩndũ ila mwathĩte andũ, ũmũnthĩ nĩtwooka ũtanĩa kĩw'ũ kĩĩ kĩ vaa nthĩnĩ wa kwa Mwatũ. Nĩenda ũtũnga mũvea nũndũ wa mũradi ũũ wa kĩw'ũ. Kĩw'ũ kĩnatiwe ngavana nũndũ nĩwe, ĩla ayĩka siasa watwathie kĩw'ũ, na tũtwĩe tweteele kwa ĩvinda yu yonthe. Na nũndũ kwĩ ĩvinda ya Ngai nĩyo ĩseo, kĩw'ũ kĩyũkie, na tũũtũngĩa ngavana mũvea nũndũ wa kwĩva kĩw'ũ kyũkie. O ta ũu, aya nĩmaelesya kũtũmĩa kĩw'ũ kĩĩ kwĩyĩendeesya kĩ-maendeeo, na vala ĩngĩ MCA Ndawa wathuthya ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ kũtũmĩa kĩw'ũ kĩĩ kwa kũvanda mboka, katĩ wa maũndũ angĩ. Ĩkunia. Wĩkĩe mũthanga. Wĩkĩe kyaũ? Mũthanga. Ĩvike vandũ. Na ũitonyanga maima na ũyĩkĩa kĩw'ũ, ĩkĩa va, watonyanga va, wavanda kĩsukuma kĩmea vau. Ti sawa? No longi wĩthĩa kĩla mũndũ ena vandũ vake va ũtw'a mboka kĩla mũthenya. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kwa Mwatũ Matuu Yatta, kauntinĩ ya Masakũ. Nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ngwatanĩo ya aĩmi kuma wodinĩ ya Waita Mwingi Central nĩmatwaisye ĩseso ya mawonany'o ma nzĩa sya kĩ-ũmũnthĩ sya ũĩmi, kana Agricultural Field Day, kĩsionĩ kya Mwambũi wodinĩ ĩĩ, kĩthitonĩ kya kũthuthya ene nthĩ kũendeea na kũkwata mbau ũĩmi ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na yũa na ũkya kauntinĩ ya Kitui. Nĩ kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ aĩmi aingĩ, o ũndũ ũmwe na minista mũvĩanĩ wa ũĩmi na ũng'ithya wa indo na ũĩthya wa indo Kitui, Mbaya Kĩmwele, ũla wathana kana silikalĩ ya Kitui ta ĩiĩte mbee kũkĩlya ũĩmi nĩ kenda kũkitana na nzaa. Lina Mũsangi na maũvoo aa. Wow. You grow to be a very big mwembe. Ũneenea kyathĩnĩ kĩĩ, minista ũũ wa ũĩmi na ũng'ithya wa indo kauntinĩ ya Kitui Mbaya Kĩmwele nĩwathuthya aĩmi kũkwata mbau ũĩmi wa ũng'ithya na vala mbua kauntinĩ ya Kitui yĩthĩĩtwe ĩte kwĩana kwa ilungu iasa kwa kĩĩ kwothothea yũa. Ona sila twĩtaa drought tolerant crops, mbeũ ila syĩkwenda mbua nini kana ĩthĩ nĩsyakĩwa. Nĩtwona syĩndũ syĩtwa conical garden, ila tũkwĩta kitchen garden, ila akina mwaitũ nĩmaĩle kwĩkĩa kĩla mũndũ kwake ĩthĩ nĩmakwata sukuma, na nĩtwaseũvya ũvoo wa malĩu maitũ. Nĩtwona pia syĩndũ mbingĩ syĩkonetye pia ũndũ wa myatũ na nzũkĩ. Nĩtwona technology mbingĩ syĩkonetye vaa kwĩka irrigation, nũndũ tũkwenda ũthuthya andũ maitũ ĩthĩle nĩtũuma kũtegemea mbua mũno twathi ũndũnĩ wa kwĩka kũnyithya mĩũnda yitũ ĩla twĩtaa irrigation. Nĩtwona maũndũ me kĩvathũkany'o kwonana ona andũ makwa mekaa sand dams na maũndũ maingĩ, masomo maingĩ twona vaa na twona amwaitũ, atumĩa na mwana youth me maingĩ mokĩte ũsoma, na nĩo twathuthya ta serikali ya county government ĩla ĩtongoesye Governor Doctor Malombe, twenda no thuthya na mũika kana ĩthe malika ũĩminĩ. Nitũ ta serikali ya county government nĩtũvangĩte kwongela ala meta extension officers. Minista ũũ athuthya amũika kũkwata mbau ũĩmi, o ũndũ ũmwe na aĩmi kwambĩĩsya kũseũvya mĩũnda yoo, akwathana ũtethyo wa serikali no kenda kũmina nzaa Kitui. Kethe matetheesye aĩmi kũsoma ũndũ kwa kũseũvya mĩũnda yitũ, ta kwĩkĩa mĩũnda yitũ mbenzi. Mbua nĩyũkĩte mwei wa 11, na nĩtũkũlya aĩmi mendee na kwĩvanga mĩũnda yoo, kũ prepare, kwĩkĩa mbenzi mĩũndanĩ yoo, kwĩkĩa mbolea mĩũndanĩ yoo, na kwĩkĩa mĩng'eto kũla kĩw'ũ kĩtonya ũkua mĩũnda. Na ithyĩ wĩa witũ ta serikali nĩ kũsomethya aĩmi kĩla twĩtaa extension and advisory services, na nĩyo tũkwenda ĩthĩtwe nĩ ũsomethya aĩmi. O ta ũu amathuthya aĩmi kũendeea ũlika ikundinĩ no kenda kũendeea na ũtetheka na mĩradi kĩvathũkany'o. Kũlya aĩmi malike katika ikundi, nũndũ kwĩsĩla ikundinĩ aĩmi makatetheesya. Ĩla tũkwĩta ikundi na tũkwĩsa cooperative na sacco na county, twĩ na programs mbingĩ tũnenge ikundi mbesa sya kwĩka maũndũ me kĩvathũkany'o. Nĩtũseũvĩsye sacco kĩla ward. Nĩtũkwata cooperative ĩthĩle wetha nĩ mĩsanzo tũkwĩka, kana nĩ maũndũ twĩka kwĩsĩla ikundinĩ. Kũethela mũndũ we ndwĩ kĩkundinĩ na ndwĩ katika cooperative, ũkavĩtwa nĩ maũndũ maingĩ maseo. Kwoou nzĩa ĩla nzeo vyũ nĩ kwĩsĩla ikundinĩ, na nĩnatũngĩa mũvea mũno andũ ma village ĩno, nũndũ meyumya kwa wingĩ kũka mawonany'onĩ ana ma mũthenya ũsu ma ũĩmi. Na mĩtũkĩ kwĩkambĩa ũtukũ anũilyĩ kũtambĩa ũsyoka mĩsyĩ. Kũu mweni. Kĩla kĩna ũseo na vaita mũnene kũla kwĩ aĩmi ma kũu Mwambũi, nũndũ ithyĩ ta Akamba twĩsĩ kana ũĩmi nĩw'o ũkatumya thĩnanĩ. Kwoou twendaa kwasya kana kyathĩ kĩĩ kyendeea kwĩthĩa kĩla ĩvinda, nũndũ kyeethĩa kĩla ĩvinda, itwĩsĩ ta ekali ma kũno Mwambũi na Waita tũkethĩa tũitethekaa nũndũ wa momanyĩsyo kĩvathũkany'o ala methĩaa mekĩka kũno kwitũ. Andũ ma Ngekasya mũvea mũno kwondũ wa kũtũtembelea vaa kwitũ Waita. Ithyĩ ta mũika nĩtwatetheka mũno kĩ-ũĩmi, na twĩ na nzĩa nzaũ ila twavundĩsw'a mũno nĩ mashirika me kĩvathũkany'o nĩ kana twĩthĩe katika ĩtwamanya kĩthĩo kya Mũkamba. Kuma wodinĩ ya Waita Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ene nthĩ nĩmathuthw'a kwĩthĩwa maiseũvya na kũlika ikundinĩ nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya kana nĩmatetheka na mĩvango ya maendeeo kuma kũla kwĩ silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau. Ũthuthyo ũũ waumwa nĩ George Mwangange Kavusya, ũmwe wa atongoi kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi, kavindanĩ kala aivikĩte ũmbanonĩ wa kĩla mwaka wa ikundi imwe kĩsionĩ kya Mĩsũũnĩ, Mũtitũ wa Ndĩĩnĩ, kaũntĩnĩ ya Makueni, vala waelesya kana ene nthĩ metethekaa kwa mĩtũkĩ malika ikundinĩ. Kĩngĩ ndonya kũweta vuvu nĩ insurance products. As a resolution. Na mũyũka vala nĩ Andũ aingĩ mayenda ũtethya andũ kana kĩsio ĩ vinya mũno kũũtethya wĩ weka. Tiw'o vaitũ? Keka nĩwe wĩtie andũ aa wĩ weka moke kwaku. Mayũka. Tiw'o vaitũ? Yes. Kwoou ĩsu ĩtawa the power of aggregation. Na donors, afadhili, banks, mayenda ũtethya kĩsio, masyaasya ikundi. Kwoou nĩkyo kĩtumi power ĩsu ya aggregation. Ona ũkasisya kũya kwa kahawa, wĩthĩaa cooperative society ya kahawa, cooperative society ya chai, Cooperative society, kĩndũ kĩngĩ. Nĩ kana wĩsethĩa donors mayũka mona matethya kĩkundi kĩna members 100, 200 members. Kĩla mũsyĩ wĩna syana ina, itatũ, ina, nĩwatethya 800 members. Kĩu nĩkyo donors, serikali na afadhili aingĩ methĩawa mayenda kwona. Kwoou nĩendee kwĩthĩa twĩna ngwatanĩo, nĩendee kwĩthĩa twĩ vamwe, nũndũ kĩu nĩkyo kĩseo na kĩu nĩkyo, ĩsu nĩyo nzĩa ĩla tũtonya ũtetheka ta community. Maũvoo asu maũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye. We say Machakos is the place to invest. And as you can see, when you're coming from Nairobi, there are a lot of industries here. We are having a lot of investors coming to Machakos, and we as county government try our best to give them conducive environment to do business. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masakũ nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa, City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 4 mwei wa 8 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 5 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. O wa kelĩ ũsu ĩngĩ matukũ 5 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road. Wa katatũ matukũ 6 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 7 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 8 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wathanthatũ matukũ 9 twĩ Kambui ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ndongoi ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Mombasa, Athman Mwamwiri, nĩwang'uthũlwa ĩtina wa mbunge kũkũna kura na maimũsakũa Priscilla Mena Mumba kũtw'ĩka mũtongoi ũmwe wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu. Ũu nĩ ĩtina wa Priscilla kũkũnĩwa kura 24 katĩ wa 32 nĩ kyama kya ODM mbungenĩ ĩsu maivũthĩĩsya ũsakũani ũũ kana watwaĩĩw'a kumana na ngusanĩsyo ila siendee kyamanĩ kya ODM kaũntĩnĩ ĩsu ya Mombasa. Angelina Mose na maũvoo. Maineena na andĩki ma maũvoo mbungenĩ ya kaũntĩ ya Mombasa, ma MCA aa nĩmawete kana kũvetangwa kwa ũla ũnaĩ mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu, Athman Mwamwiri, ũnaatĩĩte mĩao na mawendekethyo ma mbunge ĩsu. In the 44th sitting of the House, we unanimously and procedurally elected Honorable Priscilla Mema Mumba to the position of Leader of Majority. The decision was communicated to the Speaker and the County Executive in full compliance with the law. Attempts by the ODM headquarters to intimidate, reverse, or interfere with this lawful decision are not only undemocratic, but also an affront to the sovereignty of the County Assembly as an independent arm of the government. The letter dated 7th August from ODM Executive Director seeking to halt our decision is belated, misplaced, and has been rightfully dismissed by the Speaker as having been overtaken by events. Nĩmakũweta kana Priscilla Mema na ũla woosie mwanya ũũ wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩsu anakũnĩwe kura nĩ ma MCA 24 katĩ wa ma MCA 32. Hatuna vita na mtu yoyote, walakini ikiwa kuna vita ambavyo watu wanavitaka, pia sisi ni viongozi tumechaguliwa. Hatujakuja hapa kusinzia, tumekuja hapa kufanya kazi, na kazi itafanywa, na tutaendelea kuifanya hiyo kazi, na yoyote atakayehujumu jukumu la kaunti hii na kuleta kaunti hii iwe isipate manufaa, sisi tutaenda na yeye. Wengi tuko na akileta miswada ambayo ina benefit wananchi, hatujawahi kuangusha mswada wowote. Sisi tunafanya kazi kulingana na sheria. Pili, inazungumzika ya kwamba tuko watu 32 ambao ni wanachama wa ODM. Waliopiga kura ni 24 kumtoa leader of majority. Hivi ni vita vya assembly kwa ajili ya wananchi wa Mombasa. Hatujafikia huko, na ikifikia huko pia tutaangalia ni jinsi gani ya kufanya. Nĩmaweta kana valũa ũla waandĩkiwe nĩ ũtongoi wa kyama kya ODM mayenda Mwamwiri atũngĩĩwe mwanyanĩ ũsu nĩũvĩtĩtwe nĩ ĩvinda nĩkwĩthĩwa ĩseso ya kũmũvetanga kuma mwanyanĩ ũsu yakũnĩĩtwe kura matukũ 5 ma mwei ũũ wa 8 na kũsakũwa kwa Priscilla Mema, na ũla nĩ MCA wa wardinĩ ya Ganjoni Shimanzi. We shall not be cowed from carrying out our mandate, especially of oversight, though we have other two mandates of representation and legislation. We are determined and we will continue to carry out our mandates as per the constitution of the 2010 Kenya Constitution. And as women, we appreciate the new position that she has acquired. We are happy and we shall solidly support her role to carry out her role effectively at the County Assembly of Mombasa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Minista mũveani wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwakathĩa maovisa ma volisi ũndũ matwaĩĩsye na kwĩkonya nthĩnĩ wa mathaũ ma CHAN ala maendeeye. Aineenea kyathĩnĩ kya Jukwaa la Usalama kauntinĩ ya Bomet, nĩwakathĩa ũsindi ũla wonekie ĩthaũnĩ ya vau mũthenyanĩ wa ĩyoo katĩ wa nthĩ ya Kenya na Angola. Aiweta timũ katĩ wa mathaũ ma mũvĩla na ma ũsemba, maovisa ma volisi nĩmekonetye vanene na ta maĩle ũkathĩĩwa vandũ maũndũ maseo ala mekaa vandũ va kũmavũthĩĩsya. We are very, very proud that the National Police Service has two teams in the in the Premier League, the AP of Bomet and the Kenya Police team, who are the champions. So if you see us going to Kasarani and cheering our national team, just know that the National Police Service has contributed about five police officers who are playing in the current CHAN. And so if you saw that fighting spirit of our team yesterday, the chances are part of that spirit is coming from the resilience of National Police Service. So we are not always about bribes and corruption, and we must also be celebrated. We are serious sports industry for the country, both in athletics. World record holders are police officers. On the question of missing young people from this county, that issue is under investigations. Nobody knows whether they were abducted or basically they are in hiding, or they are alive or they are not. You know, the case of missing persons, I've said before, are many across the country. And it's unfortunate for that situation because we do not know the motive related to those young people. And I can tell you that their files are open. The police are doing everything humanly possible to try to find their whereabouts. Doing that work, as we all know. Na twalika iwanzanĩ nĩ kana nzama ĩla yũngamĩe mũvĩla wa maaũ vaa Kenya ya Football Kenya Federation, FKF, nĩkwĩkwatĩwa kwambĩĩa waki wa kĩsese kĩ mwanya kya maũndũ ma mathaũ kana Technical Training Center, kĩsese kĩla kĩvanĩĩwe kwakwa vakuvĩ na kĩwanza kya ũthyũmũa ene nthĩ kya Machakos People Park. Ũũ wĩũka ĩtina wa ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kũtongoesya ĩseso ya kũnengane valũa wa kĩtheka kĩla kĩvanĩĩwe kwakwa kĩsese kĩĩ kana title deed kwĩ nzama ĩsu ĩtongoew'e nĩ president wayo Hussein Mohamed. Daniel Mwongela na maũvoo. Umoja wetu ni nguzo yetu. Ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ndaneenea vaa nza wa mwako wa White House ĩvinda yĩla wamina ũnengane title deed kwa nzama ĩno ya FKF. Nĩwaelesye kana kĩsese kĩĩ kĩ mwanya kya maũndũ ma mathaũ ma mũvĩla wa maaũ kĩĩtha kĩ kya ũunĩko mũnene ngalĩkonĩ ya kũkĩlya inengo sya amũika vaa nthĩ ya Kenya. So I want to thank you so much and want to assure you, me and my team here, we will make sure that we give you conducive environment to make sure that this project is finished and finished very well. We will walk the journey together. This will not just be of benefit to the people of Machakos alone. This is for Kenya. So Kenyans who come here, and also economically, when you come here, Machakos will also grow economically. Our hotels, tourism, there's so much that we are going to get from this. Ũngĩ nĩwaelesye kana silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩyĩendee na kwaka kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o ta sivitalĩ, kĩwanza, o ũndũ ũmwe na kũndũ kũngĩ kũla kwĩtha kũitetheesya aeni ala mekũka kũtũmĩa kĩsese kĩu o ũndũ ũmwe na ene nthĩ ma Masakũ. Next to the Technical Institute, we are also building a level 6 hospital, which if our players come here and they have any issues, we'll have a private wing, and also we are going to have the common mwananchi wing. So the hospital is there, it's already going to second floor. We have already started it and it's ongoing. We are also building an international stadium. We have started with Olympic size swimming pool, and we just want to make sure that we do what is right so that when games come to Nairobi, the flow over can also come to Machakos County. Ũũ nake nĩ president wa ngwatanĩo ĩno ya FKF vaa nthĩ ya Kenya, Mohamed Hussein, ũla waelesye kana kĩsese kĩĩ kĩĩtha kĩ kya ũunĩko mũnene kwa nthĩ ya Kenya, ndakathĩĩa mũno ĩtambya ya gavana wa kaũnti ya Masakũ kwĩtĩkĩlya kĩsese kĩĩ kya kũvaa kaũntinĩ ĩno. We are committed to supporting women teams, we are committed to supporting youth across the country. So this is definitely something that we were dreaming of for very many years, and it has become a reality. Many people never believed that we would eventually be able to build our own technical center, but thanks to the support of the county government of Machakos through Her Excellency the Governor, we are able to be here to stand in front of you today to give you the assurance that this project is finally taking off. It was the one document that was remaining for us to unlock necessary funds that will be able to help us roll out. So I'm glad that we have overcome that key milestone, that hurdle, and now it is to roll out and look for other partners to ensure that we deliver this facility. It will come in different phases. We'll have phase one, phase two, phase three, up to phase five. So over the years, we'll keep improving on the facility so that we can have the best technical center, not only in Africa, but that can compete with any other football technical center in the world. So very soon, Machakos County will be the official headquarter of the Football Kenya Federation. Yu kaunti ya Masaku nĩyo ĩkwĩthĩwa yĩ na maovisi manene ma nzama ĩno ya FKF, o ũndũ ũmwe na kũtetheesya vanene nthĩnĩ wa kũkĩlya mathaũ ma mũvĩla wa maaũ vaa nthĩ ya Kenya. Nairobi can only grow this way, and you having the headquarters of FKF in Machakos County is something that we thank God for, and thank you very, very much. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa White House, kauntinĩ ya Masaku. Timu wa mũvĩla wa maaũ wa Vondeni kuma Kĩvaa Masinga nĩw'o ũkwĩthĩwa wĩtongoesye location ya Kĩvaa nthĩnĩ wa semi-finals mathaũnĩ ma maaũ ala mombanĩtw'e nĩ ikundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ Kĩvaa, ĩtina wa Vondeni kũvunga timu wa Kĩvaa FC ngoli 4 kwa 2 kwĩsĩla nzĩa sya penalty. Ĩthaũ yĩĩ yathaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Masaku DC kĩsionĩ kĩu kya DC, vala athaũki ma timu wa Vondeni FC makathĩa ũsindi woo na kũkathĩa aũngamĩi ma tournament ĩĩ. Timu ĩsu yĩ mbũmũ, lakini twĩmĩũmbanĩsye nesa ũndũ vatonyekana. Timu ĩsu tũũmĩkĩa, lakini twa fight ũndũ vatonyekana. Congrats kwa timu ĩsu ĩngĩ ya Kĩvaa, mathi nesa. Shambiki, nĩnafurahia mũno nũndũ wa kũtũshambikia ngemu ĩno. Kuma wakyumwa ngemu ĩsu yĩ mbũmũ na twĩmĩũmbanĩsye sana. Oh, congrats mashabiki. Mechi haijakuwa mbaya, imekuwa mzuri. Tumefurahia kuona hizo timu mbili zikipambana. Tumechukua a defeat but si mbaya, tuta improve next. Game ya leo imekuwa poa, nimependa discipline ya the two teams, iko level yake. Talent nimeona grassroots iko sawa. Ikiendelea hivi tu, at least tuunganishe hizo talents, tuweke timu moja at least county. Katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, wa Kayana Lawrence Mũtambo asya silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyaleile kũnenga ene nthĩ ma Kitui kaunti mbeũ yĩthuthya ene nthĩ na ũĩmi ata masomo ma ũĩmi na mainenga ene nthĩ mbeũ isu no story ya malombe. Ekonania na maũvoo ma ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui kũnengelelw'a masomo ma nĩma ya kĩ ũmũnthĩ. Vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo. Syongama saa 3:30, tũkĩthĩwa twĩsyokethya twendee na kũmanyĩthya maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.